ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli madzulo ano program ineyi ya Catholic Perspective pano pa radio alinafe, ndipo lero kwambiri tikhalire kukambirana nkhani za vocation maitanidwe kuti kodi nkhani imeneyi ikuti bwanji. Ndipo lero ndili ndi bambo John Chibweza komanso kanthawi kenakake a PMS director Mlongo Archdiocese bambo Geoffrey Chikapa akhala kuti peza mpulogalamu ya lero. Koma ine langa dzina ndi Peter Dumayo, ndingotero kuti tiyeni tikhalire limodzi. Chabwino mwapadera ndikulandireni bambo John Chibweza, mwaswera bwanji? Taswera kaino Peter Dumayo mwaswera bwanji? Ndaswera bwino kwambiri. Tikutero kuti vocation maitanidwe anthu nkukhala mafunso ochuluka kwambiri kuti kodi akati maitanidwe ndi chani. Tili ndi mwaelero, tili ndi inu bambo, tatifotokozereni poyamba tikati vocation maitanidwe nchani. Zikomo kwambiri Mr. Peter Dumayo. Poyambirira tatiye timvetse kuti kodi tikamati vocation ni chani. Mawu akuti vocation ndi mawu achizungu kapena kuti Chingerezi. Mawu awa tikaona mu dictionary ya Chingerezi imamasulira kunena kuti vocation is a strong feeling of suitability for a certain job or occupation. Ndekuti munthu uyu akudziona kuti akakhala akudziona kuti iye ndi oyenera kuti atha kugwira ntchito ina yake kapena atha kukhala mu office ina yake. So munthu amene payekha akakhala akudziva moyo wake kuti nditha kukhala moyo uwu kapena nditha kugwira ntchito iyi. Chifukwa chake ngakhale azathu amene amagwira ntchito zosiyana mu offices ena, mwina apolisi atha kunena this is my vocation. Akaya amuchipatala atha kunena iyi ni vocation yanga, chifukwa nena kuti mawu akuti vocation ni mawu a Chingerezi amene akutanthauza kuti a feeling of suitability, udziona oyenera kuti utha kugwira ntchito ina yake. Koma mu mpingo wa Katolika tikamakamba za vocation timapita ku root ya mawu amene root yake kuti kodi akuchokera kuti mawuwa. So mawu akuti vocation akuchokera ku chilankhulo cha Chilatini vocatio amene akutanthauza kuti call, kuyitanidwa. So ndi chifukwa chake kwa ifeyo akatolika kamakamba za vocation timaona za kuyitanidwa. So kuyitanidwa uku sikukhala kuyitanidwa kuti ine nditha kuva ngati inu Mr. Dumayo bambo Chibweza ine kuvomera ayi. Koma mene tayionera mu English munja ndeti ionenso ndi mene ikuonera kumene mwedi kuchokera kuti it's a feeling. Ndekuti ineyo ngati munthu pandekha ndikuona kuti moyo wanga ndikakhala ndikudzimva kuti ndiyena nditha kugwira ntchito bwino, nditha kutumikira bwino mu mpingo ngati wansembe, nditha kutumikira bwino mu mpingo ngati sister, nditha kutumikira bwino mu mpingo ngati brother, nditha kutumikira bwino mu mpingo byolera moyo wa banja. Ndekuti kwakukulu kumakhala zimene munthu zikumupatsa mudyo, zimene zikumupatsa chidwi kuti ine nditatumikira Mulungu byolera moyo nditha kutumikira bwino Mulungu. Ndimene mutchula kuti vocation. It's a feeling imene munthu ali nayo mwa iyeyo ineyo nditha kukondwera kwambiri nditatumikira Mulungu ngati wansembe. Imene kwakulu zimakhalira. Okay, malingana ndi uthenga umene anapereka malemu Papa Francis posachedwa apa, amatero kuti chisangokhala kuti a personal choice. Komano kuti ikhale ndithu kuti iweyo ukulankhulidwa ndi Mulungu pokachita serve mtundu wa anthu potsatiranso ntchito za Yesu Khristu. Pamene Papa mwina mungathe kuti masulira bwanji bambo? Zoona kuti tikakamba za vocation anthu timayitanidwa mosiyanasiyana. Tikawerenga mu Bible tapeza anthu ambiri amene anayitanidwa ndi Mulungu, amene amayitanidwa mwina amamva mawu. For example, tikamawerenga buku la Samuel tiva za mmene Mulungu anamuyitanira Samuel, anamuyitana maulendo angapo. Samuel aja kumathamangira kwa Eli koma musasine mmene ndikuyitana mpaka na Eli kumuwuza kuti akakuyitananso akanene kuti ndikumvera ndine mtumiki lankhulana Ambuye ndikuverani. Iyo nali njira imene Mulungu anagwiritsa ntchito kumuyitana Samuel. Tikamawerenganso buku la Yesaya tiva za mmene Mulungu anamuyitanira Yesaya, akuona vision mu nyumba ya Mulungu mukudzadza utsi
kenaka kuona anjelo aja asirafi akuuluka kenaka khala la moto kukhudza milomo yake ndimene Mulungu anamuyitanira. Chimodzimodzi Abraham timaona mmenenso Mulungu anamuyitanira. Titha kutchula anthu osiyanasiyana amene tikumana nawo timawerenga nkhani zawo mu Bible lathu zamene Mulungu anawayitanira anthu amenewa. Koma masiku ano ndi ochepa, alipo ena amene amayitanidwa mwanjira ngati zimenezi, koma ndi ochepa. Ambiri timakhala ndi chidwi poona atumiki amene tili nawo masiku ano. For example, ngati ndili pa parish ndili ndi ansembe amene akutumikira bwino moyo wawo wachitsanzo, mmene akulalikira, mmene even zovala zimene amavala paguwa basi zimatikopa ndipo khala ndi chidwi chonena kuti nafenso titha kutumikira Mulungu ngati ansembe. Chimodzimodzi masistere matha kukhala kuti atsikana aja akukhala nawo limodzi masistere akuona zimene masistere aja akuchita, kenaka nawonso tikukhala ndi chidwi chofuna kukatumikira ngati asistere. Kwakukulu tinene kuti chidwi chimene chikapaya mafeeling amabwera potengera mmene ifeyo tikugwira ntchito ndi atumiki osiyanasiyana amene tili nawo. Ndi apapa pamene ananena kuti tisangokhala ngati feeling chabe, koma tione kuti Mulunguso akutilankhula. Ichi ma feelings amene tili nawo chimakhala chiyambi. Pakitsanzo ine ndasirira wansembe wina amene amatumikirira pa parish pena, ine ndasanduka wansembeyo. Kodi zithere pamenepo? Ndiye kuti Mulungu andilankhule ine kuti nditumikire mogwirizana ndi mmene ineyo tsopano ndingafikitsire ntchito ya Mulungu patsogolo. Ndiye kuyokera pa nthawi imene ineyo ndalowa tsopano moyo ndawuyamba, ndiye kuti Mulungu ayina kulankhula kupyolera mwa ine kuti moyo wanga ukhale chitsanzo kwa anthu ena. Chifukwa ndikangotenga kuti ndimamva moyo wangamo kuti ndikakhale ngati wansembe, ndikakafika kuti tsopano ndine wansembe, what next? Ndikapeza kuti ndikusowana zokolowera tsopano. Ndi pamene Mulungu ayinira kulowa tsopano mmoyo wanga kuti alankhule kwa anthu ake kupyolera mwa ine. Ndi chifukwa chake apa ananena kuti priesthood should not be just a feeling, but God should speak to me and then use me to speak to his people. Ndi zimene apa amafuna zimenezo kuti zimene nende kupanga zikhale zimene Mulungu wandilankhula. Ndiye kuti ndikhale kuti ndikulankhula m'malo mwa Mulungu. Ndiye kuti a priest is an agent of God. Alright. Bwereno tsopano kumayitanidwe. Amayitanidwa munthu kunjira ziti? Pali njira zambiri zimene munthu atha kuyitanidwa. Kawiri mu mpingo anthu timangoganiza za unsembe ndi usistere. Koma kuli miyoyo yambirimbiri imene anthu amatha kuyitanidwa mu mpingo. Pali poyambirira unsembe amene tawuchola, anthu amatha kuyitanidwa ku unsembe. Ena amatha kuyitanidwa ngati anzathu azimayi amatha kuyitanidwa ku moyo wa usistere. Enanso amatha kuyitanidwa ku moyo wa ubrother. Ena amatha kuyitanidwa ku moyo okhala paokha, single life. Mbuyo moyo munthu ngokhala payekha wamkulu anthu amakamba zambiri akumawanyoza kutani. Koma mmene anenera moja kuti it's what a person is feeling. Kuti ine ndikakhala moyo nditumikira bwino Mulungu. Ndipo ena safuna kukhala nsembe, safuna kukhala sistere, anasankha kuti akhala paokha koma ndikumamutumikira Mulungu. Ene machulaso kuti moyo oyitanidwa kukhala paokha. Safuna sokhala brother koma kukhala paokha basi. Umeneso ndi moyo umene munthu amatha kuyitanidwa. Kupatula miyoyo imene palinso kuyitanidwa ku moyo wa banja. Kodi banjaso ndi mayitanidwa bambo? Banja ndi mayitanidwe. Bible tells us aliyense amene angathe kukwatira. Pali ena amene sangathe kuyitanidwa kukwatira chifukwa yonena kuti mwina nafula. Ena anasankha kuti atumikire bwino Mulungu ngati ansembe sistere, koma pali ena amene sangathe kukhala paokha, ena ndithu kukwatira. Banja it's a vocation. Alipo ena ndithu yeserera banja likakanika. Chabwino bambo kuyeserera ndikuakanika. Fine. Okay, chabwino. Ndi anthu ati amene akuyenera kuyitanidwa mayitanidwe osiyana-siyana? Sitingapange specify kuti pali anthu special amene ayenera kuyitanidwa kuti awawo kumoyo wawo. Chifukwa kuti umene anena kuti vocation ndi personal feeling. So kuti munthu wina ndinene kuti inu simwene okhala wansembe. Pamene munthu uja mwina ndi mamuna anizomuyenereza chani. Nkunena inu simwene okhala wansembe. Chifukwa is a personal feeling. Koma mwanjira ina tinene kuti tiutsatire moyo uliwonse paokha kuti tinene kuti awa amene angayitanidwe ku moyo. Wachitsanzo.
kumoyo wa unsembe amene amayitanidwa kumoyo wa unsembe ndi amuna okhaokha zimene zili zokwezana ndi malamulo a mpingo komanso amuna wa akhale onena kuti sanakwatire anakali paokha komanso akhale onena kuti moyo wawo wa sukulu anapita ndithu patsogolo ndi sukulu akhale nafika kwa form 4 tikaona zipani zambiri zimanena kuti akhale anthu onena kuti lekani qualify kupita ku college ma points 25 kumatsika musi kumafika 6 anthu awana amene athoererezedwa kupita ku moyo wa unsembe chimodzimodzi moyo wa usistere tiona kuti ndi anthu amene ndatsikana amene sanakwatiwepo komanso amene moyo wawo wa maphunziro anayesera anapita ku school kumaliza mwina secondary school ma points ajaso akhale onena kuti ngati afuna kupanga advance maphunziro awo kuma 25 kutsika musi atakupita zipani zosiyana za zimene iwo angakonde chabwino so komoyo wa banja ndeya moyo wa banja tili kulibe kokoli angakhala patengera canon law kuti age akhale kugwirizana ndi malamulo a dziko komanso malamulo a mpingo atsikana 18 and above nyamata 21 akhale onena kuti atawopanga ziganizo paokha zoti atawukasamala banja lawo chabwino kuphatikiza pamenepo akhalenso onena kuti psychologically ali okay atawukasamala banja lawo chabwino ukhazopita kubanja koma munthu onena kuti mutu siziyenda ndiye mamwezero wampa ukanikaso samala banja so that's why mpingo amanena kuti amene saganiza bwino like mwina mitu yawo sigwira amene musaloledwa kumanga ukwati mpingo chifukwa kuti sangapanga ziganizo paokha kuti asamale mabanja awo chabwino bambo tiyalandire bambo Geoffrey Chikapa PMS director kuno ku Lilongwe Archdiocese mwaswera bwanji bambo ndaswera maswera bwa ndasweraso bwino mapeza titayamba koma sititapita patali kwambiri yaye ndio mwina bambo mutiyankhilenso kuti kodi mwakambapo za wansembe kumayitanidwa kumeneko wansembe ndi ndani mu mpingo wansembe ndi mtsogoleri mpingo wa katolika amene amapatsidwa mphamvu zopanga miyambo yosiyanasiyana ya mu mpingo monga masacraments komanso kuthandiza akhristu mu njira zosiyanasiyana ndipo wansembe amene amakhalanso ngati mkhala pakati pa anthu ndi mulungu ndi kuti ntchito yake pamene wansembe amene akupereka akupanga miyambo yosiyanasiyana imene wapatsidwa mphamvu ndi kuti ayenera kupatsidwa mphamvu ayenera kuyenerezedwa munthuyo pamene tikamati kudzozedwa ndi kuti munthuyo akuyenerezedwa ndi chifukwa chake tinena kuti ndi mtsogoleri wa mpingo amene wapatsidwa mphamvu zotsogolera miyambo yosiyanasiyana imene imalumikiza anthu ndi mulungu so ali ngati mkhala pakati pa anthu ndi mulungu chabwino bambo Chikapa natero kuti mwatipeza mkatikati komabe tikulandireni nanunso kuti kodi mwabwerano tsopano vocation day kwakukulu timakamba ndi mafusa off the mic kunena kuti kwambiri timanena kuti timakhala Sunday vocation Sunday koma papa tikukamba za Saturday can you justify jachitisa nchani kuti zichitike Saturday tizichita kuti vocation day kwambiri nazo kuti zimachitika Sunday vocation Sunday zonadi tiwalandire omvera onse amene akutimvera padakali pano pa radio yokoma radio yabwino kwambiri radio ali nafe tikulandireni konse kumene muli mukutimvera komanso mukutitsatira mwina kuchokera pa masamba anchezo zonadi la mulungu lamayitanidwe limabwera mu mpingo ndipo limakhala la mulungu la fomu nyengo ya Pasaka chaka chilichonse ili ndi la mulungu lapaderadera limene mpingo udakhazikitsidwa kuti tizikondwerera mayitanidwe mu mpingo komanso kuti tizipempherera kuti anthu aziyankha kuyitana kwa mulungu mayitanidwe osiyanasiyana komanso kachitatu ndi kulimbikitsa achinyamata athu kuti makamaka ndithu azipemphera kawirikawiri kuti aziona ndi kuzindikira kumene mulungu akuwayitana komanso kachinayi mpingo udakhazikitsa la mulungu limeneli kuti makamaka tizisonkhetsa chuma chathu kuyika pamodzi kuti chizithandiza kusula anyamata ndi atsikana amene adzipereka kuti adzakhale ansembe komanso adzakhale masistere
choncho la mulungu limene likuona kufunikira kwake nchifukwa chake likuyang'ana kwambiri achinyamata. Tsono achinyamatawo kuti alandire mauthenga oyenerera akuyenera kulandira kwa anthu amene adatenedwa kale, moyo wausembe, moyo wausistere, moyo wa brother, komanso moyo wandekha ndo abanja kujanena kale abambo. So zindikira chimenechi nchifukwa chake mpingo muno mwa diocese motsogozedwa ndi ambuye ake Episcopal George Desmond Tambala atilola kuti tsiku limeneli tizikhala ndi achinyamata koma lisakhale la mulungu, lizikhala tsiku lina loweruka ndicho lingapatsa mpata ansembe kuti azibwera ochuluka kudzakhala nawo achinyamatawo kwamvetsera komanso ndi kuwaphunzitsa ndi kuwakumbutsa zimene mulungu akufuna kuti achite pa moyo wawo, kuyitanitsanso amasistere ambiri kuti azikhala nafe pa tsiku lowerukali. Koma tikati tipange la mulungu ndoti ansembe masistere azikhala kuti ali maapostoli tawo. Mudziwa ansembe anena kale pano kuti ndikhala pakati amene amapereka masakramenti, ndipo sakramenti lalikulu limene limaperekedwa la mulungu la nsembe ya misa. Choncho ndikuti ansembe sangathe kukhala nawo mwambowo, akhoza kuti tikhale papalishi pathu lipita mawu session kapanga nsembe ya misa. Chifukwa ambuye Episcopi adatilola kuti mwapaderadera tizikhala ndi anyamata tsiku la loweruka. Koma ngati mpingo komanso pamodzi ndi archdiocese yonse tidzakondwerera mayitanidwe mu mpingo pa la mulungu la namba 4 mu nyengo ino ya Pasaka, ndipo la mulungu limeneli ndi la mulungu limene likubwerali. Zikomo kwambiri. Chabwino. Panali chonjezera bambo? Ndizoonadi. Mene afotokozera bambo Geoffrey zikutanthauza kunena kuti loweruka achinyamata onse tukakumana kumene tukakondwerera ngati Vocations Day, pamene tukafotokozerane kwambiri za mayitanidwe osiyanasiyana amene tinawo mapingo, moyo wausembe, usistere, ubrother, moyo wa banja komanso moyo wokhala pawekha munthu ngati chisankho chako ndizikhala pandekha. So loweruka limene tikafotokozerana ndi achinyamata amene akuchokera maparishi onse pamene tikasonkhane malo amodzi ku St. Matthias Parish ku Lumbadzi, koma akachoka kumeneko akabwerera m'maparishi mwawo la mulungu limene lili pa 11 ndi kuti pa parishi monse tsopano tukapanga celebrate Vocation Sunday. So ndinauza kuti lowerukali lili ndi cholinga chimene choti achinyamata akaunikiridwe zokhuza ndi mayitanidwe, akabwereranso ku maparishi kwawo zonse zimene zikachitike pa tsiku la mulungu zikakhaso zokhudzana ndi mayitanidwe potengera ndi mmene dongosolo la mpingo wa Katolika pa dziko lonse lapansi lilili. Timakhala chaka nchaka ndi vocation kapena tsiku la mayitanidwe limeneli. Yankho kwa chinyamata likumakhala lotani ndi mmene tikuyendera kuti chaka chino at least takachita kodi akuyankha bwanji achinyamata kumakhozi amene mwina kumapasa ziphunzitso zimene tikumapasa? What has been the response? Tiyambe ndi Father Geoffrey Chikapa. Zikomo kwambiri. Yankho kwa achinyamata lumakhala yankho lopatsa chidwi komanso lolimbikitsa kumpingo. Chifukwa tikuona kuti ambiri tikakhala ndi mwambo ngati umene Vocation Day, munthu achinyamata ambiri amakhala tsiku kamutu azindikira kuti mulungu atha kutiyitana ku moyo uwu, komanso zofunikira kuti tikwaniritse ku moyo umene mulungu akutiyitanirawo, akufuna kuti tikwaniritse tikhale ndi zinthu izi. Choncho they work hard to fulfill those requirements, which is very interesting. At the same time, we also see kuti amapanga respond positively now. Timaona ambiri akupanga ndithuma apply kuti inenso ndifuna ndilomo wachipani, inenso ndifuna ndikakhale wansembe, inenso ndifuna ndikakhale sister, ndifuna ndikakhale brother. Timaona kudzera kwa awansembe amene amaona za mayitanidwe Father Kodola, timaona kuti akulandira makalata ambiri amene anyamata asunyiza chidwi kufuna kupita ku nsembe. Ndiye zimenezi timaona kuti zikuchokera ku miyambo ngati imene timakhala nayo ngati Vocation Day mu mpingo. Abambo, inunso zikukhudzana kwambiri mwina mayitanidwe ndi utumiki. Ili ndi wachiwiri kwa woyang'anira za pastoral muno mulonga diocese. Mwina kulumikizana kwanu kunkhani za mayitanidwe komanso nkhani za utumiki zimenezi zikumayenda bwanji? Tikupita chitsogolo ngati mpingo wa diocese ya Lilongwe. Zonadi pali kulumikizana kokolo pa nkhani ya mayitanidwe ndi utumiki. Munthu amene sanayitanidwe sangathe kutumikira. Zosatheka. Choncho
pali kulumikizana kukulu kwambiri chifukwa chonena kuti munthu amene akuyenera kukhala akakhale wansembe akuyenera kukhala munthu amene adayitanidwa iyeyo. Nthawi zina timatha kukhala ansembe osati kuti nayitanidwa ayi, koma kuti mwina makolo amene amafuna m'banja mwathu mutachokera wansembe, ndi munthu otero chamakapezeka walowa usembe ine koma tsopano utumiki ukuvuta. So nchifukwa chake tsiku la vocation ndi tsiku lofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti munthu uyu ayenera kuti achinyamata athu akuyenera kuti amvetse chimene usembe uli. Njolinga yoti akamapanga chiganizo chofuna kukhala ansembe amvetse kuti usembe ndi utumiki. It's a sacrifice mbali inaso imenena kuti ayenera munthu uyu adzipereke kwathunthu, amve ndithu moyo mwake kuti ndi Mulungu amene akundiyitana, ndipo Mulungu uyu akufuna kuti ndikasanduka wansembe ndikagwire ntchito yakuti. Ndi chifukwa yake nkhani ya vocations ndi nkhani ya utumiki ndi nkhani zolumikizana kwathunthu. Chimodzimodzi moyo wa usistere alipo ena amatha kungoona kuti asistere akuyendapo ndi kusangalatsidwa kuti inenso nditakakhala sistere, osamvetsa kuti usistere weniweniwo ndi chani. For sistere sizovala yayi, ndi usistere ndi utumiki. Ndi chifukwa yake tikapita mzipani zosiyanasiyana tikapeza kuti ali ndi vision yawo, ali ndi mission statement yawo, komanso ali ndi spirituality moyo wawo umene aziukhalira. So kawiri mission statement yawo imaulula utumiki umene chipani chija chikufuna kuti chizipanga. Ngakhale ife ansembe tiona kuti pali zipani zosiyanasiyana, zipani sizikusiyana chifukwa cha kapangidwe kamisa ayi, sizikusiyana chifukwa cha kaperekedwe ka masakramenti kuti chipani china chidalitsa ukwati mosiyana ndi china ayi, koma kuti pamene akukhala iwowa ntchito zina zimene angapange zimene zokwiza zikulumikizana ndi udindo wawo ndi ziti zimene zimaulula utumiki wawo ngati zipani zosiyanasiyana. So tikaona nkhani ya vocation ndi utumiki, zinthu ziwirizi sitingazilekanitse ayi. Even moyo wa banja ndi utumiki. Ndi kuti mamuna ayenera kutumikira mkazi wake, mkazi ayenera kutumikiranso mamuna wake. Awiri wakangosiyana maganizo utumiki wavuta, banja livuta. So moyo wina uliwonse umene tingaonene mu mpingo kaya ndi brother ndi utumiki. Ziwirizi sitingazilekanitse chifukwa cholinga ndionena kuti pamene tikugwira ntchito zathu khala moyo osiyana uliwonse umene tasankha timutumikire Mulungu, tikwaniritse cholinga cha Mulungu. Pofuna kugwirizana nawo dabambo zonadi kuti moyo uliwonse umene tingakhale mu mpingo ndi utumiki. Koma sipangati utumiki sungakhale paokha ngati palibe mayitanidwe. Nchifukwa chake achinyamata athu tifuna tikhale nawo pafupi, tiwafikire pafupi ife amene tili atumiki ale. Ndi cholinga kuti tiwauze kuti musanakhala atumiki mwene akuyitanidwa, ndipo mukayitanidwa zili ndiwe kunena kuti inde ndilipo kapena inde ine palibe. So mayankho awiriwa aine achitika mwachinyamata. Sangakhalenso ini difference kuti ine ndi pakatikati pa ine ndilipo kapena ine palibe. Koma ayenera kuti either or, aine usankha. Ndi ife pofika pafupi kwa chinyamatawa kudzera mu vocation day tikufuna kuti tiwazindikiritse kuti Mulungu amayitana. Ndi aliyense amatitana. Amene ali mu banja poyambirira adayitanidwa ndi Mulungu. Amene ali mu nsembe choyambirira adayitanidwa ndi Mulungu. Koma amamuyitana kuti akakhale mtumiki. Kani moyo wa banja akatumikirana wina ndi mnzake. Osangolandira komanso kupereka. Chifukwa tikamati utumiki ndi kulandira komanso kupereka. Ndi akakhala mbanja muja azizo kuti iyeyo akavomera kupereka komanso akavomera kulandira utumiki umenewo. Chimodzimodzi mu nsembe ndikamapanga nsembe ya misa ndimatumikira anthu. Komanso mwa njira ina anthu ajeneyo amanditumikira. Chimodzimodzi moyo wandekha wasankha kuti ndikhala ndekha, koma sinde kuti angakhaleka paja adanena kale Mulungu kuti si bwino kuti munthu akhaleka. Ukakhala akuoneka kuti munthu ali yekha, koma nthawi zina amafuna kuti akhale mu community anthu ena ake. Ndakakhala mmenemo amene akulandira kuchokera kwa anthu amene ali nawo komanso amene akupereka kwa anthu amene ali nawo. Ndi chifukwa zinthu zikulumikizana kwathunthu kuti poyamba adziwe kuti Mulungu ndi amene amatitana tonsefe. Palibe munthu amene amadzitana yekha kenaka nkuvomera ayi. Ndi anyamata tikuwayandikira tikukhala nawo pafupi vocation day kuti azindikire Mulungu akamayitana. Kachiwiri ayankhe.
kachitatu adziwe kuti kumene akuayitanira kuja mulungu he is calling them with responsibility chabwino not kuti akungokwayitana basi akangokhala kupanda kusowa chochita koma akwayitana kuti akapatse responsibility yoti azichita responsibility yo ndiye utumiki chifukwa chake apasto akubweramo mkati because apasto amang'anira za mautumiki mu mpingo wonse muno mwa dayosisi yonse ya Lilongwe chifukwa iwonso zikuwakhudza kwambiri pa tsiku ili la mayitanidwe mu mpingo la Vocation Day Kulumbatsi. Alright. Kanye kuliyo khale menemo. Moyo wonse cholinga tikondweretsa nawo mulungu. Chabwino. Ndipo kondweretsa mulunguko uzidzifunsa ndi mukondweretsa bwanji mulungu. Pamenepo ndiwe wakona utumiki. Ngati ndiwe wansembe ndi mukondweretsa bwanji mulungu. Ukamapereka nsembe ya misa yako ukamaphunzitsa ana tonse kayanda akatukumeni kayandi wabwerera masakramenti ukutumikira ukukondweretsa mulungu okwanitsa zimene mulungu anakuyitanira. Chabwino. Ndikakumvetsani kwambiri nonse ansembe mwakhala kutsogolo kwangako sipakudutsa a minute or a second musanatchule achinyamata choyamba kufunikira kwa tsiku limeneli la Vocation Day nkotani. Number 2, chifukwa chani achinyamata mukwayika pa mtima kwambiri kunkhani imeneyi ya vocation? Poyambirira kufunika kwa achinyamata pa tsiku limeneli ndikunena kuti mpingo ukusowekera kukhala ndi atumiki mwanjira zosiyanasiyana ma area zonsewa. Mpingo ukusowa kukhala ndi mabanja fo mu banjamo mumachoka atumikena amene timachita kuti ansembe ndiye kandi moyo wandeka ukusowa kukhala atumiki kandi moyo wansembe ukusowa kukhala atumiki. Nchifukwa chake achinyamata ndofunikira kwambiri zedi chifukwa kudzera kwa achinyamata amenewa tipeza ansembe, tipeza masistere, tipeza brother, tipeza ena amene akakhale kufuna kukhala okha. Nchifukwa chake achinyamata ali pa mtima pa mpingo. Maso nambala 2, achinyamata awatu ndi amene adzakhala atsogolera mpingo chaka chamawa. Chabwino. Zaka ziwiri zimene zikubwerazo kandi zaka 5 zimene zikubwerazo. Ndiye mpofunika kuti olede mpingo wazindikiritse achinyamatawa pozindika kuti ni mpingo wamawa. Mpofunika kuti mpingo uzikhala pafupi ndi achinyamatawa kuti mwa iwowa tikabzala chikatolika, mwa iwowa tikabzala chikhristu cholimba, kutsogolo kuno tidzakhalanso ndi mpingo olimba komanso mpingo wa anthu ake achikhulupiriro. Nchifukwa chake achinyamatawa tikuwayandikira pafupi kuti mawa lino tidzakulole zochuluka paja ukabzala chimanga umakulolanso chimanga. Nchifukwa chake tifuna tibzale mwanawa chikhulupiriro chikatolika choona kuti mawa lino mpingo udzakhale kuti ni mpingo lozeka chifukwa anyamatawa ana ndi foundation yabwino kapena chiyambi chabwino. Nchifukwa chake tikamakamba za Vocation Day achinyamata ali pafupi kwambiri komanso tikuwatenga kuti this is the center of our focus. Chabwino. Zikoma kwambiri. Bambo? Zona ndi kungonjezera amene afotokozera Bambo Geoffrey Chikapa tinenenso monenetsa kunena kuti ife amene tilipo ngati ansembe tidapanga kale chisankho chathu. Ndife ansembe amene ali mmoyo wa banja anakwatirana kale adapanga iwo chisankho chawo. Nchifukwa chake lero tikuwatchula kuti ali mmoyo wa banja. Amene so tili nawo ngati masistere anapanga kale chisankho. Nchifukwa chake lero tikuwatchula kuti masistere. Awati kuwatchula kuti okhala paokha anapanga kale chisankho. Pamene achinyamata amene tili nawo ali pa stage yakuti tsopano akufuna kupanga zisankho zawo zosiyanasiyana. Chabwino. So cholinga cha Vocation Day pamene tikukamba kwambiri za achinyamata nchonena kuti tiwathandize azindikire miyoyo yosiyanasiyana kapena mayitanidwe osiyanasiyana amene tili nawo mu mpingo mwathu kuti pamene iwo akupanga chisankho apange zisankho zoyenera zimene zidzawathandiza kutumikira bwino mulungu potengera ndi mene asankhire. Chifukwa nizotheka kusankha moyo umene pamene kutumikira mulungu wekhaso ndikumanena kuti ndikadadziwa sindikadasankha moyo uwu. So cholinga cha Vocation Day ndi chimene chikunena kuti achinyamata athu ife amene tidapanga kale zisankho tiwapatsenso mwayi oti tiawunikire kuti pamene iwo akupanga zisankho zawo amvetse moyo umene akufuna kuti akagwiritse ntchito pomutumikira mulungu. Andisangalatsa Bambo John kunena kuti zimatheka kuti munthu udapanga chisankho koma nkuona kuti chisankho chimene ndapangachi ncholakwika
mwina kutengera ndi zimene ukumana nazo Chabwino. zotheka ndigwirizane nawo Mhm. ndiye kuti mwinewe sudapanga chisankho chabwino 1 2 kapena kuti ma alternative you are not given that you could choose either 1 or 2 that is a possibility so what we do on vocation day is like kugulitsa malonda Chabwino. ndipo timanena kuti malonda Nkutsatsa. kutsatsa so malonda amene ali mu mpingo kuli moyo wonsembe kuli moyo wosistere kuli moyo wobrother kuli moyo wobanja kuli moyo wandekha awo ni malonda amu mpingo Chabwino. ndiye munthu yekha after need to proper discernment he or she has to choose kuti ine ndikhala ndi moyo mawa asazane kuti amama adandipakonzera moyo uwu kapena kuti abale anga adandisankhira moyo uyu kapena kuti mpingo udandisankhira moyo uyu kapena kuti gulagula udamusankhira ifeyo tukagulitsa malonda Chabwino. koma sitikakakamiza munthu kuti tsono inu mupita ku nsembe inu mupita ku brother inu mupita ku sister and you recall m'buku loyera amanena kuti wina adanena kuti ine ndi banja langa tasankha kutumikira mulungu osati milungu inayo ndi kuti iwo anali ndi alternative kuti asankha kutumikira mulungu ndi kuti in life there are so many choices we make and other choices we make are wrong choices so we want to expose these choices kwa chinyamata and kulapange chisankho chabwino kuti mawa chidzakhale chokomera mulungu komanso kuti mpingo udzapindule ndi chisankho chimene apanga iwowo. Chabwino. Ndithu. Kumbukira nokondedwa omvera tili mkatikati mwa programu iyi ya Catholic Perspective pano pa Radio Alinafe ndipo madzulo ano ndi bambo Geoffrey Chikapa komanso bambo John Chibweza amene tukambirana kwambiri nkhani zokhudza mayitanidwe a mu mpingo. Chimene mukuyembekeza pa tsikuli kwa anyamata abwera ndi chani abambo. Tiyambire ndi bambo John Chibweza. Kokolo pa tsiku limeneli tiyambire ndi tsiku loweruka limene tikasonkhane ku Lumbasi St. Matthias Parish. Tikuyembekeza kuti achinyamata athu akabwera tikayamba ndi mwambo wa nsembe ya misa monga mmene tinafotokozera kuyambira kucha mmene akatitsogolere Amosinyo Patrick Tawale ndipo ukakatha mwambo wa nsembe ya misa imeneyi tikakhala ndi zochitika zosiyanasiyana. Kwa pambirira asistere ko ansembe komanso ma brothers ngakhaleso amene anatendedwa ku moyo wa banja akafotokozera achinyamata amenewa za mmene iwo amakhalira moyo wawo. Ine ndimanena kuti usembe numodzi priesthood is one. Timangosiyana ndi mmene timakhalira moyo wathu nchifukwa yake mpingo muli zipani zosiyanasiyana. So zipani izi zikafotokoza ma spiritualities awo kuti ife kupatula kuti ndife ansembe koma ngati abadwiri madayosezani tikakhala kupatula usembe timapangaso izi chimodzimodzi makapuchini akanenaso ife ndife ansembe koma usembe wake timakhala usembe wa kapuchini timapanga izi makomboni chimodzimodzi ife ndife ansembe chimani cha komboni koma kupatula kuti ndife ansembe koma ngati makomboni timapanga izi chipani chonse zikapatika mwayi kufotokoza chimodzimodzi masistem nawonso akapatika mwayi kufotokoza pamwe wa banja nawonso akapatika mwayi kufotokoza mabrothers nawonso akapatidwa mwayi umenewo oti afotokoze ndicho linga yoti achinyamata athu aja akamasankha ngati asankha kukhala sister asankhenso kuti kodi usistere wake wachipani chiti potengera moyo wa uzimu umene chipani chija chimakhala ndi ntchito zimene chipanicho chimagwira. Ngati ansembe ndife ansembe madayoseza mukapeza ena kuyendetsa sukulu mukapeza ndi ansembe ine koma ena ali busy ndi zachipatala mukapeza ena ndi ansembe ine koma mwina ali busy ntchito zosiyanasiyana mwina kusamalirana chimodzimodzi masistere ndi masistere ine mukapeza ali busy ku sukulu ena busy ku chipatala ena busy kuyendera akusamalira ana amasiye. So azipani zonsezi zikafotokozera mmene iwo amakhalira moyo wawo cholinga kuti achinyamata athu aone kuti mmene ine ndimamvera zimene zimandikhudza kwambiri mwina ndi nkhani ya maphunziro kuno ku Malawi ndikakhala sister koma ndifuna ndizikaphunzitsa ndikakhala wansembe koma kupatula panga misa ndizikaphunzitsa ndikakhala brother kupatula moyo wa mapemphero ndizikayang'anira nawo
amuchipatala. So zipanizo chose zikafotokozera bwinobwino then tikakathamwa pasepe amisa tikapereka mwayi pa zipani zimenezi tikakamaliza kukakhaso zochitika zina zosiyanasiyana zokhudzana ndi nkhani ya mayitanidwe zimene achinyamata athu atikozera masewero zoyimbayimba ena ndi magule zosiyanasiyana njo limene kuti achinyamata athu akhalebe ndi mwayi woti amvetse za zipani koma mayitanidwe osiyanasiyana amene tili nawo mpingo amene ndi mafunso akaso ni mwayi tayankhe mafunso tsiku limene akapasidwa mwayi kwa basi abambo chikapa ndi tsiku lowedza atwiri ndi tsiku lowedza kuonjezera amene anenera abambomo pa tsiku limeneli ine ndikuyembekezera kuti 1 achinyamata akabwera in their large numbers anyamata akabwera ochuluka kwambiri kachiwiri tikuyembekezera kuti tsiku limene anyamata akakhala okondwa kwambiri chifukwa nanga siku ndikumsika ndiye munthu sumapita kumsika uli wokwiya uli wolunda kanthu azikaudaba kuti kodi awa afuna adzagule mbewuzi afuna adzagule izi kapena afuna adzatitenge zinthu zathuzi ndakabwera ndikuyembekeza kuti anyamata akakhala osangalala ali yodzadza ndi chimwemwe kuti izi ndi zimene mpingo kuti pempha kuti tisankhe ndipo mpingo kuvomereza kuti tikhoza kupita ku moyo wa banja kupita moyo wa usembe wa usister wa brother ndi moyo wa ndekha ndikuyembekezera chimwemwe mwa achinyamata komanso chachitatu ndikuyembekezera kuti achinyamata ayenera kudzipereka kumapemphero a tsiku limeneli chifukwa tsiku ili lidakonzedwa ndi cholinga chofuna kupempherera mayitanidwe mu mpingo zonse zomwe timalandira tili nazo zimachoka kwa Mulungu chifukwa mpingo kutsindika kuti tsiku ili la mayitanidweli tiyenera kuti koza kuchita zambiri koma ngati sitingapemphere kwa Mulungu kuti atipatse anyamata kumsembe kusistere ndikuti nzopanda phindu pajalane kuti zinthu zambiri koma ntchito ndorani ndochepa pemphani mwini zinthu kuti atumize antchito ake kuwatula zinthu m'munda mwake ndiye tikupita uku kuti chinthu tikhoza kukasangalala kukachitika zoyimbayimba masewero mpira whatever you mention zochitika za anyamata koma chofunika kwambiri choti tufuna tonse ngati pamodzi ngati achinyamata ngati mpingo tikapemphere mukupemphera kumeneku zinthu ziwiri zikachitika poyambirira kuthokoza Mulungu kuti ndi amene amatiyitana ndi kutipatsa mautumiki awa mu mpingo kachiwiri ndikumpemphanso iyeyo ngati mwini zinthu zonse kuti atipatsa anyamata asistere amene akakhala nsembe akakhale masistere akakhale a brother komanso akakhala moyo wa mbanja chifukwa tifuna tikampemphe Mulungu popereka nsembe ya misa imeneyi yotsogozedwa ndi Monsignor Patrick Tawale. So ineyo zinthu zimene ndikuyembekeza pa tsiku limeneli ndi zimenezi komanso chomalizira ndikuyembekeza kuti zipani kumene zikawedzako nchifukwa ndifuna ndithu ndilimbikitse zipani zonse za mu mpingo zotumikira muno mu Archdiocese kuti pa tsiku limene lili tikapezeke ku St. Mathias Parish kuti tikaone achinyamata athu komanso tikapatsa uthenga woyenerera komanso ena tikavomere kuti akatijoine mu zipani zathu zosiyanasiyana. Pala achinyamata utimvera usiku uno maonda nkutsatsa muyambe kutsatsa ndinu pano mwayitika mwayi muli pa radio pano ndikupaseni mwayi mutsatse pano ndiye mukatsatsa moyera zanu koma mpaka nkupatsani chingamkope mnyamata pano kutimvera pa radio pano kuti ine ntakakhala ngati abambo Chibweza kapena abambo Geoffrey Chikapa nchani musembe mupano yambano tsatsa pano tisanafike loweruka la vocation ndi ambandini baba jaba blambandi dabedi zoradi achinyamata nonse kumene mukutimvera ife ndife asembe atu amene tikutumikira muno mu Archdiocese ya Lilongwe ndipo tikuchoka mchipani cha abadwiri muno mu Archdiocese ya Lilongwe maphunziro athu tinachita ndithu a secondary monga ena amene mwachitira ena so muli nkati ku secondary ochita maphunziro anu komabe titafika pa form 4 tinakhoza bwino tinafika pa mulingoti tikhoza kupita ku Kachebere tinapita ku Kachebere ku St. Peters kubwerako pano ndifa nsembe achibadwiri kukoma kwa ansembe achibadwiri ndikuti timatumikira kwambiri mu Archdiocese yathu timatumikira kwambiri pakati pa abale athu pakati pa makolo athu pakati pa alongo athu choncho ine
malonda ndi amenewa, malonda wa ndi abwino. Ndipo tikupemphani kuti amene akufuna kuti adzakhala wansembe koma wachibadwire ndithu akhoza kupeza wansembe wina aliyense kumene aliko, ampatsa ndondomeko yoyenerera komanso njira yoti akafikire kukakhala wansembe wachibadwire muno mwa diocese ya Lilongwe. Poyambira nyamba ndalekeza pamene famu zanga inso akhoza kusatsako mbali ina koma ndizoti satsatsa zina zoposera chifukwa munthu sutsatsa malonda awina lero atsono kagulendo mato uyo ali ntomato yemweka ndikuti akakutenga ndi wamisaka koma tonse tili ntomato koma uyo ali ntomato ifenso tili ntomato koma tomato athuyo mwina ngofufumirako ngopsa bwino komanso ngosathipwa ndi amene ife timalonda amene tikugulitsa pano ngosathipwa Baba John Chibweza azona zomwe agamba bamba koma naona slogan ya pena paka analemba kuti only the best is good enough. Mafuna nena kuti kwa achinyamata athu tinomvetsa unena kuti palibe moyo umene ulibe mavuto, uli wonse uli mavuto. Koma pamene tikupanga zisankho we choose what is best. Kwa iweyo ukakhala uziona kuti this is the best. Nende kakakhala moyo huu that's the best version of Chibweza. So kwa ineyo nimanena kuti zimecho ndipatsa chimwemwe chimene nimakonda. Osati ziloma udianoli ayi. Umelevo mije dadutsa kalika. So tikaona moyo wa usembe wa ifababili ni moyo umene umatipanga expose kuma opportunities ambiri. One anena bambo Geoffrey Chikapa umapanga save mdiocese mwako. Ndiye kuti uli ndi mwayi oti uthakutumikira pakati pa abale ndi alongo ako. Zilipo zochepa zimene zingakupange limit kutumiki wako. Muchenanena moyo uli usembe nutumiki. Ndiye kuti one ineyo nalo usembe ndi muno Lilongwe diocese kwakukulu lalika nchichewa ni chizungu. Kuti namkhule chigiriki nzovuta. So Sazukuru, Omaka in touch. The culture is the same. The tradition of the people is the same. And the language and everything is the same. You have less excuses. So, kwa ineyo, izizima nipata mwai. I am part of the people. Zimena antu hajama ama have my feelings out ineso ni omweo. The tensions zimena ali nazo ineso ni zomwezo. Almost everything is the same. Watu la kundi na wasembe singa wati. Tengela kuti chikhalidwe chatu. Zimenezo ni chimodzi. So usembe watu wachibadwire umatipatsa mwai ngati umene kapena danga kapena kuti mpata woti tichite zinthu zathu momasuka. And kuonjezera pamenepo mokuyeza naso ndi mmene anenera bambo Chikapa. Usesa sayambira banja yake. We can't leave our country Malawi start preaching maiko azatu kwatona tisadavase. Tikamati ndi ma missionaries. It's because kwa maiko kwao kana aona kuti akwathu kuno chiro tagwira. Anthu ambiri converted na Kristo. Ndete titumezeko nena ku Malawi kagwire ntchito yopanga convert anthu. Now pofikira kuno kwathu ku Malawi we can't say kuti Malawi is converted. And that is ona population yathu a Kristo akatolika ndi azipembedzo zina komanso even anthu ena amene sapemphera. We have a lot of work to do. Ndifaya ma missionaries akadabwerabe kwathu kuno ku Malawi more especially kuno kwathu kulira. So achinyamata ambiri tiyeni tikhaina chidu chonena kuti we clean our house. Tilalike kaye mwathu momuno. Even the diocese and Nimawali not was a bit of Winja, Winja, they don't know what about Togo is anyway. Let's not rush going outside. We want to send them all on us. So good. What is some you that get in the last by the body? What is very interesting is we can say all sorts of things, but the beauty of the church is that priesthood is what? One. Stay and Yamada no man could invest here, could consumene muli, Sembe. Ngokoma kwambiri. Kagolo sembe ukagolo sembe ndo modzi maso mosemo mulizokoma mulizosangalatsa komanso muli ma sacrifices amene timapanga mu nsembe. So we don't want to despise kuti chipani chinchodani no and
the difference among us brings flavor in us. So kusiyana kumene kulipa pakati pathu kumabweresanso kukoma mu nsembe. Chifukwa ngasinji chifukwa maona kuti ndiwo zija timathira mchere, timathira tomato, timathira sinjiro chanchani, msabola, umazijazo zimene zijazo with that combination umapeza kuti umva kukoma kwambiri. Mchere sumva wawo kwambiri, tomato sumva kukoma kwambiri, sinjiro sumva kwambiri, umangona kuti zinthu zinde abonde tafikapo. So that's what the church brings us all together. So there is that beauty which we can appreciate, to say there is beauty in our church. Kuti munasembe wambiri ezibane zosiyana koma hasembe usembe ndumodzi koma so asembe fe timagwirizana muno muliongo akidawse muno muliro zipani zochuka kwambiri kuzoziwerenga mwina zopitira 5-7 mona wamudzaona kuti madina lezi timakhale limodzi musembe za misa zimene tinazo ngati ya diocese timazoti tili limodzi. So you can't really kuti lekanitsa kuti awo ndachipani chako mzaona kuti usembe zochita za diocese ndi zimodzi. Monga pa tsiku limene lini mukaona kuti achinyamata kuchokera mapalisha abadwiri kuchokera mapalisha ma religious onse tikatani tikasonkhana kumene kuko ndipo dzina limene zikatchulidwa zene kuti achinyamata ampingo wa Katolika osati achinyamata apalishi ya abadwiri ayi kumene wanga kukhala kuti achinyamata akatolika akumana kulumbazi ndipo ino kulumbazi kukaterera ndikuonjezera pamene chabwino wachinyamata sakupangidwa limiti kutengera parish imene akuchokera chabwino ndikuti zimene zikutanthauza kuti wachinyamata amene akuchokera ku parish mwina imene kuli abadwiri wasankha kuti akajoine chipani cha chimene sili cha abadwiri mwa chitsanzo amene afuna akajoine mapartize wansembe wachibadwiri atha kumuthandiza wachinyamata ameneyo mpaka na nyamata wakhala wansembe ndi nyamata athu asakhale ndi mantha ajonena kuti tsono ku parish kwathu kuli mwina makomboni mwachitsanzo anganithandize bwanji naye kuti ndikakhale wa majesuit nizotheka wansembe wa chikomboni kumthandiza nyamata kuti akalowe unsembe wa maspiritans olokakhala even wa mawhite father olokakhala mbadwiri kumene. So ansembe ntchito yathu pamene tikugwira timatha kumthandiza wachinyamata wina aliyense potengera ndi chisankho chimene iyeyo wapanga. Ngati afuna akajoina chipale chonse chimene akufuna wansembe atha kumuthandiza mwa njira yothekera yoti nyamata ameneyo akakhaledi wansembe posayang'anira chipani chimene iye akuchokera. Ndathokoza kwamba afuna ningonenapo chinthu chimodzichi unanena kuti tikutsatsa malonda pano ndimafunanso nditsatse malonda awa kune kuti inomvera dziwani kuti PMS muli bungwe limodzi pajali limapangidwa ndi mabungwe anayi ndipo limodzi mabungwe limeneli timalitcha kuti bungwe la utumiki la Petro Woyera Mpostoli Pontifical Missionary Society of St. Peter the Apostle. Tidziwe kuti tsiku ili adayambitsa ndipo mana ndipo amafuna kuti alimbikitse ife amene tidayitanidwa kale komanso mwina amene sidayitanidwe kuti tiyenera kupemphera. Ndi tsiku limene mpingo ukutipempha tonsefe kuti tizipempherera mayitanidwe. Ndi ena malonda amene ndikutsatsa pano nkuti ena azinena kuti ine ndidayitanidwa kale basi kudatha. Koma ngakhale udayitanidwa kale uyeneranso kupemphera kawiri komanso zolimba kupempherera mayitanidwe mu mpingo. Kachiwiri malonda ndikutsatsa zopereka za tsiku limeneli kulikonse kumene kukhale nsembe ya misa ngati la Mulungu la mayitanidwe la Mulungu la folo mu nyengo ya Pasaka. Zopereka za tsiku limeneli abale tikumbukire 1 kupereka molo amanja nanga kodi upereka 20 kwacha upereka 50 kwacha kodi nanga zosa ndame amene kukhangale chipera komphamvu koma tikapereke molo amanja kuti ndramazi zikasonkhanitsidwe pamodzi ndipo zikatumizidwe kulukulu la mpingo. So tsiku limenelinso ndilosonkhetsa chuma kuika pamodzi kuti tikathandize zosowekera za mpingo makamaka pothandiza kusula ansembe ndi masisteri. Chifukwa chake ndalama za tsiku limeneli zimapita kuma novitiate kumene amasulirako masisteri komanso zimapita kuma seminaries kumene amasulirako ansembe anyamata kuti adzakhala ansembe mawa lino. So cholinga china ndi kusonkhetsa chuma pamodzi ndipo zimenezi ziyenera ndithu kumveka kwa ife tonse akhristu achikatolika kuti tsiku limene lamayitanidwe tikufuna kuti timemeze anthu kuti ndithu tikapereke molo amanja kuti ndalama zikathandize kusula ansembe komanso kusula masisteri. Ndipo chachitatu tsiku limene limalimbikitsa
amene anayitanidwa kale kuti anayitanidwa komanso ndi udindo woti akwaniritse malingana ndi kuyitanidwa kwawoko. Ngati unayitanidwa ku moyo wa banja tsiku limene umalimbikitsidwa kuti uyenera kukhala moyo wa banjawo mokhulupirika modzipereka pokwaniritsa mayitanidwe a banja. So zinthu zitatu zimenezi nizofunika kuzigwiritsitsa chifukwa ndi zimene pomana adayambitsa bungwe la Petro Woyera Apostoli ndikufuna kulimbikitsa zinthu zitatu zimenezi. Chifukwa malonda amene ndikutsatsa pano ndoti PMS sikungona utumiki wa anayi komanso nkuonanso zamayitanidwe muchani mu mpingo. Zikomo kwambiri. Nathokoza abambo nthawi kuthamanga kwambiri tatsala ndi nthawi yochepa chabe komano ndikadakonda kwambiri kuchokera mu office yanu funda amene mukuthamangisa zimenezi background kwambiri kufikira tsiku la lero zokonzekera zili pati zoyangana mwambo umenewu waloweruka. No, zokonzekera zili mchimake ndipo mwina timangonera kuti mwina zitangokhala mawa. Chabwino. Zafika amenepo? Zitangokhala mawa tichokwanitsa bwinobwino chifukwa tikuona kuti kwaya imene kudzatsogola pa tsikuli ndithu ili yokonzeka bwinobwino komanso ana amene akudzavina tsikuli komanso othandizira misa pa tsikuli ndi ena onse amene atenga nawo mbali pa chipembedzo alichire komanso utuka mamva m'mapalishimo ndithu kumaona kuti basi yawo yabukidwa akuti yabukidwa na Nyamata akudzakwera kupita ku Lumbatsi kwafusa galimoto ye akuti yabukidwa Saturday ikudzagwigwitsa ntchito na Nyamata ndi zikuoneka kuti mapalisha ambiri ali ndi chidwi kutumiza achinyamata pa tsiku limene tikasumizumiranso vocation team ya muno wa diocese alichire ndithu umeneko anthu kuti akagulitse malonda awo kwa achinyamata amene akafike pa tsiku limene choncho zokonzekera zofika pa tsiku limene komanso kuphatikizapo inuyo radio ali nafe simunakonzeke takonzeka makonzeka ndikuona panja pano pa makina mwapangira bwino mwe mapangira bwino kuti tsiku limene ndi live broadcast kuyambira nthu misa nizochitika zonse za tsiku limene mungakhala muli kuti muli kumeneko ngakhala anthu ena ali kutali sakatha kufika kumeneko komanso ena amatsatira radio yi pa internet akatha ndithu kumva ndi kutsatira mwambo wa tsiku limene chifukwa kuti inuyo mwakonzeka ndi zimenezi zikutipatsa chidwi kuti ife olomtati mawa radio ali nafe akapezeka komanso media team ikapezeka kumeneko ansembe macholepheretsa nja akapezeka masisteri alisochire ngakhala Nyamata eneniwo zonse ndithu ndalama musayiwale kuti tu mawiki awiri apitawo nkhani yawo zokolola inali mkati ndipo ambiri amene amakolola m'minda yathu amakolola na Nyamata cholinga amafuna apeze ndalama zogwiritsira ntchito kuchani ku vocation day ndi kumeneku kuli kanthu ndithu moti ndakakonda kuti tonse ndithu tikapezeke kumeneku so that we should appreciate kuti achinyamata tili nawo ndipo mayitanidwe alipo mautumikiso alipo pakati pathu. Chabwino bambo John Chibweza mukuyangana kwambiri mu office ya zautumiki mukamva amene akufotokozera abambo kuti akapita kuti basi yabukidwa akati uku zateromo ndi nkhani yana amautumiki tsopano mukumva bwa zimene zotipatsa chidwi chonena kuti mpingo uli ndi tsogolo ndipo achinyamata athu apitiriza ntchito imene ikugwiridwa pakadali pano ife ine ndimanena kuti achinyamata athu satsogolere amawa ayayi natsogolere alero komanso mawa ndi choncho poyamba tithokoze office ya PMS komanso vocations director Father Jean Kesi komanso a youth director Father Jean Kesi komanso a vocations director Father Kodola ndi youth ministry team ya diocese mwathu anthu awa thamanga zinthu tsopano tione kuti zili mchimake ndikhulupirira kuti zimene zikachitike pa lowerukali ku Lumbadzi zitithandiza kuti tikhale ndi tsogolo labwino ngati mpingo makamaka kuno wa diocese ya Lilongwe chifukwa achinyamata athu amvetsa za mautumiki osiyanasiyana amene tinawo mu mpingo komanso amvetsa udindo wawo umene iwo ali nawo njolinga yoti apititse patsogolo mpingo athu choncho tithokoza kwambiri kwa ntchito imene anzathu ayigwira. Chabwino tikupita kumapeto bambo Geoffrey Chikapa ndikupemphani kuti mutsindike pamene mukutsendera kuomba mkota pa zimene takambirana tsiku la lero ndisanabwere kwa bambo John Chibweza kuti nawonso atsazike program ya lero koma ndiyambe ndi inu bambo Geoffrey Chikapa. Zikomo kwambiri poyamba ndipezerepo mwayi othokoza ambuye ake Episcop George Desmond Tambala komanso amene amawathandiza bambo Vincent Makwawa chifukwa chotilimbikitsa komanso kutiongolera kuti
ngati mpingo muno mwa diocese tikhale ndi tsiku limeneli, tsiku la Vocations Day, limene ife ansembe, masistere, anthu amene ali pa banja tifuna tikakhale pafupi ndi achinyamata pa tsiku limeneli. Kachiwiri ndifuna ndiwalimbikitse achinyamata onse kuchokera maparishi onse 49 muno mwa diocese ya Lilongwe kuti tiyeni timalizitse ndithu zokonzekera zathu, ndipo pa tsiku limeneli tikasonkhane mwaunyinji ku Lumbadzi parish. Ndipo chachitatu ndifuna ndiwathokoze Lumbadzi parish amene adavomera modzichepetsa kuti atenge zochitika komanso ayendetse mwambo wa tsiku limeneli, kuti zikomo kwambiri mwatilemekeza komanso mwatipatsa mphamvu kuti chaka chamawa tidzakhalenso ndi mwambo ngati umenewu mwinanso mparishina. Choncho bambo Fumu, bambo Daniel Kanzimbe komanso ndi akhristu onse mparishi ya Lumbadzi tikuti zikomo kwambiri chifukwa cholola kuti mwambo waukulu ngati umenewu ukachitikire ku Lumbadzi mu parishi yanu. Ndipo kachinayi ndifuna ndiwathokozenso kwambiri a pastoral office motsogozera ndi bambo Lazaro Frank Pili komanso abambo John Chibweza chifukwa pa zokonzekera zonse tinali limodzi, ndipo pano pamene tikunyadira kuti tafika kumapeto iwo wanso upangiri wawo wakhala patsogolo kwambiri, ndipo ndichitepo mwayi kuti ndiwathokoze kuti zikomo kwambiri, tiyeni chaka chamawa tidzakhalenso limodzi. Mawu otsiriza ndi kuti tsiku ili ndi la ife tonse amene tidayitanidwa kale komanso kwathandiza achinyamata kuti ayankhe kuyitanidwa kwawo. Ndipo tiyeni tikumbukire kuti tsiku ili ndi tsiku limene lidakonzedwa ndi mpingo kuti tizipempherera mayitanidwe mu mpingo, tizisongetsa chuma chathu kuyika pamodzi kuti tikathandize kusula nsembe, kusula masistere, komanso kulimbikitsa amene adayitanidwa kale kuti akhale okhulupirika ku mayitanidwe awo. Mawu amenewa ndi amene ndinawo, koma ndikufuneni zabwino zonse ife tonse amene tikukumana limodzi ku Lumbadzi parish. Tiyeni tikapezane kumene pa tsiku limeneli. Sindingangochoka pano osathokozanso inu a radio ali nafe. Tikamakhala ndi zochitika ifeyo APMS inu mumakhala patsogolo chifukwa mumadziwitsa anthu zimene zikubwera kuti zichitike. Zikomo kwambiri radio ali nafe motsogozedwa ndi a director a radio ali nafe bambo Louis Chikanya, tikuti zikomo zedi. Nathokoza bambo John Chibweza, mmalize bwanji program yathu ya lero. Zikomo kwambiri, ine ndimalize motere. Bambo Geoffrey Abereka kale maulemu athokozaso kwambiri. Ine ngameme achinyamata kuchokera maparish onse mu diocese yathu ya Lilongwe, kuchokera komwe kudwangwa ku Nkhotakota mpaka na komwe kwa Mkanda ku Mchinji, mbali nayo lowera chakuna Thenje akuli kuno. Tiyeni tikakumaneni ku Lumbadzi parish. Kuli zambiri zoti zikachitike kumeneko. Chabwino. Popanda ife sitingakhale ni Vocations Day. Ndipo Vocations Day yayikidwa chifukwa cha ifeyo achinyamata kuti tikamvetse za mayitanidwe mu mpingo. Ansembe, masisteri, brothers, anzathu amene akutumikira moyo wa banja, komanso ife amene akutumikira moyo okhala paokha, single life, akupita ku Lumbadzi kumeneko chifukwa cha ifeyo achinyamata akatiphunzitse, akatifotokozere za mayitanidwe osiyana-siyana mu mpingo. It will be sad anthu amene akafika ku Lumbadzi kukapeza ife achinyamata tabwera mbuyo tasinazochita. So ndikumemani achinyamata nonse, tiyeni tikapezeke malo amenewa tikapemphera limodzi, komanso tikamvetsere ndi chidwi za mayitanidwe osiyana-siyana amene tinawo mu mpingo, ndi cholinga chakuti tipange zisankho zoyenera zimene zitithandize kutumikira bwino Mulungu mu mpingo, kutumikira kumakomanso pamene kutumikira mokondwa, ukasankha molakwika siziyenda. Chabwino. Zikomo kwambiri, pomaliza ndithokoze omvera chifukwa chakhalira limodzi. Mulungu akudalitseni, mkhale ndi usiku wopambana. By the way, kuti ananena kuti amatsogolera bandi ni manga sana nene. Sono mafunso. The band is set and they will be there. Band yanji mene. Timoera Youth Band. Timoera Parish Youth Band. Chabwino. Achinyamata kutamanga pamene kulankhula usiku kuno, mari Yesu ali mkati, magitara ali m'manja. Tikajowa masipika. Zivere mtoro nkhani ndimene ali uli kudumpha masipika kumeneku koma mwauzimuzimu chabwino pamene ponse ndi pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ya Catholic Perspective pano pa radio ali nafe. Ndithokoze mwapaderadera bambo Geoffrey Chikapa komanso bambo John Chibweza kuti anabwera mpulogalamu yathu ya lero. Kuchokera kwa ine Peter Dumayo ndingotero kuti mwakoma nonse.
pitizani kumvera ma program osiyanasiyana pano pa radio ali nafe.